trwy'n cwmni o rymni lawr i Gaerffili, fe welwch chi olion Capeli sydd wedi caead, sydd wedi cael ei dymchwel, sydd wedi cael ei droi at bwrpasau eraill. Mae rhai sy'n dal yn gweithredu fel Capeli, golwg eitha trist arnyn nhw. Os ewch chi rymni, coch chi Capel Peniwyl a'r mwsog yn tyfu dros y llwybr at y drws ffrynt. Os ewch chi lawr cwm i Gros Wen, bwys Gaerffili, fe welwch chi Gapel Hardd, sydd wedi cael dipyn o ofal, ond mae'r borfa'n tyfu'n uchel gwmpas y beddau. A chi'n teimlo mai ffosiliau sydd yma. Ffosiliau, rhyw grefydd sydd ddim yn golygu rhyw lawer i neb dim racor. A mae rhyw llondwrn o bobl sy'n mynd. A beth sy'n anghofio falle yw bod yr capeli hyn wedi bod yn fan o chwyldroadau, mwy nag un chwyldro, bod y syniadau sydd wedi dod mes ohonyn nhw wedi dymchwel brenhinoedd. Os ewch chi i Gapel Bryn Sion yng nghanol Ystrad Mynach, fe welwch chi lun sy'n dangos dechreuadau achos y bedyddwyr yn yr ardal, mae'r goeden yn dangos yr holl ganghennau sydd wedi datblygu oddi wrthyn nhw. Ond drychwch ar y dyddiad, hengoed 1650. Blwyddyn ar ôl i Frenin Charles Cynta cael ei ledd, adeg o chwyldro a newid aruthrol ym Mhrydain yn gyfan gwbl. Fe welwch chi bod nhw wedi dechrau yn addoli mewn ffermdau ag ati, addoli yn y dirgel o'n nhw, reit ar y cychwyn y bedyddwyr. Yn y diwedd fe sefydlon nhw nifer o Capeli yn yr ardal hon, y capel hengod, yr hyn di cwrdd, yw'r pwysicaf yr enwocaf ohonyn nhw. Ac oddi wrth yr achos bach yma o fedyddwyr, ddoli yn y dirgel, fe ddatblygodd goeden preff a nifer mawr o Capeli ledled de Cymru, fel mae'r enwer cynghennau yn dyngos. A wedyn ni, os ewch chi lawr i Gaerffili, ddim yn mell o Gapel Groes Wen mewn ffordd, fe welwch chi cofeb urddasol yn y parc yn edrych dros y castell, cofeb i ddyn o'r enw David Williams. Doedd e ddim yn credu yn y syniadau mae'r castell yn ei ymgorffori. Oedd e'n credu mewn rhyddid a democratiaeth, a oedd e'n credu mewn rhyddid barn, a oedd e'n credu mewn pleidlais i bobl cyffredin, a oedd e ddim yn credu mewn brenhiniaeth a hawliau tebyg o gwbl. Ac mae'r arysgrif ar ei gofeb yn dweud llawer amdano fe. Yn yr iaith Saesneg, wrth gwrs, achos fe godwyd i'r adeg pan oedd y Gymreg ddim wedi brwydro ei chwyldro hi i gael ei cydnabod. Fel lawer iawn o'i gyfoeswyr, fe gas David Williams i addysg yn Academi'r Cwm. Un o nifer o academia, sef colegau neu ysgolion, y sefydlwyd gan anghyffurfiol fel y bedyddwyr a'r annibynwyr, oherwydd nhw ddim yn aelodau o'r eglwys Anglicanaidd a'r eglwys wladol. Ac yn academia felly, fel yr un yn y cwm, sydd bwys hewlwain waelod, o'n nhw yn dysgu bethau fel gwyddoniaeth a mathemateg a resymeg pan o'r prifysgolion Rhydychen a Chaergrawnt oedd wedi caead ar gau yn llwyr i anghyffurfwyr, o'n nhw'n dysgu y clasuron, Groeg a Lladin, a ddim llawer o rheini mae'n debyg. Ond o'ch chi'n cael addysg o safon uchel yn yr academia yma, a does dim syndod felly bod nhw'n magu disgyblion myfyrwyr o fri, fel David Williams, ac eis i draw i weld safle yr hen academi yn ddiweddar, a weles i di Victoraidd crand, ond wrth ochr y tŷ ar y llaw wyth yn y llun top, ac ar y llun yn y gwaelod, welwch chi olion i'w hen welydd, ac yn ôl perchnogion y cwm heddi, dyna yw gweddillion Academi'r Cwm, lle cafodd David Williams a'i debyg i magu, i feddwl dros ei hunan, ac i byd o ofni mynecu barn. Ac oedd e'n un o nifer, dyma chi rai o'r dynon enwog a magwyd yn yr academi yma. Un ohonyn nhw, Morgan John Rhys o'r graddfa, bwys Llanbradach. Un arall, Richard Price o'r Tynton, ger Maes Teg. Dynon o enwogrwydd, dynion o syniadau radical iawn, oedd yn barod i herio awdurdod ac yn barod i dadle yn erbyn gormes. Ac wrth gwrs, o'n cynnwys hefyd Iolo Morgannwg, anghydffurfiwr os bu un eriod. A dyma ni nawr, ni wedi cyrraedd y 19fed ganrif, ni wedi cyrraedd y 19fed ganrif,
Ac i ni yn dechrau edrych mlaen at oes pan oedd bobl yn dadlau dros y bleidlais i bobl cyffredin. Dyna siartwyr. O'n nhw, llawer ohonyn nhw wedi cael eu addysg nhw, hyn o addysg gyda nhw, yn y Capeli, yn yr ysgol Sul, ac yn yr academia tebyg. Ac o'n nhw wedyn yn barod i fynd â deisebau nhw i'r Senedd ac i geisio mynd o dywyllwch y glofaidd a'r pyllau a'r gweithfeydd haearn draw i oleini democratiaeth a rhyddid a'r oleini a symbolaidd myna gan y cwilt a wnaethpwyd gan gwyltwyr o Gymrymni i ddangos taith y siarter. A dyma ni yn dod at y Senedd oherwydd mae'r cwilt yna wedi mynd yn anreg i'r Senedd i gofio am y siartwyr ac i ddangos bel mae'r syniadau radical yma, chwyldroadol a magwyd yn Capeli ni wedi datblygu yn Senedd i Gymru erbyn hyn. Pobl ifanc bydd yn arwen yr ymgyrch nesaf, pobl ifanc bydd yn mynd y syniadau yma mewn i'r 11 ganrif ar 20. Ond fe ddechreuodd y syniadau radical yn y Capeli. Ac nhw'n cael eu pregethu o bwlpidau fel pwlpid Capel Watford man hyn yng Nghaerffili. Pregethu gyda'r rheithfaoedd oedd yn clywed am ryddid, am gyfiawnder, am degwch, am hawliau dyn o bwlpidau yn Capeli, y ffosilia yna yn ein cwmni heddi.